Hujan deras dan angin kencang di beberapa wilayah di Kabupaten Murung Raya sekitar pukul 15:40 di daerah Kelurahan Muara Tuhuk, Kecamatan Laung Tuhuk mengakibatkan beberapa pohon tumbang hingga merusak beberapa fasilitas umum seperti jembatan, kantor SPCI dan merobohkan tiang listrik sehingga di Kelurahan Muara Tuhuk listrik mati total. Dalam kejadian itu sebanyak 2 unit rumah warga di RT 09 juga rusak berat. Kepala BPD Murung Raya Karyadi saat dikonfirmasi via telepon meminta masyarakat untuk waspada terkait peringatan cuaca buruk yang sering terjadi belakangan ini karena cuaca sekarang sangat sulit diprediksi. Potensi hujan deras dan angin kencang diperkirakan masih akan terjadi di beberapa wilayah di Kalimantan Tengah. Sementara itu, Ruby, Kepala Seksi Kedaruratan BPD Murung Raya mengatakan, mengenai kejadian angin puting beliung kemarin ada laporan dari masyarakat yang terjadi di Kecamatan Laung Tuhuk. Tepatnya di Kelurahan Muara Tuhuk terjadi pada pukul 15:40 sore. Pada Jumat pagi, Ruby sudah meninjau ke lapangan bersama tim. Di sana ada 3 unit bangunan yang terdampak, 1 unit rumah hunian milik Ibu Ratna dan 1 unit kantor SPSI. Mengenai kejadian angin puting beliung kemarin, ada laporan masyarakat yang terjadi di Kecamatan Laung Tuhuk, tepatnya di Kelurahan Muara Tuhuk, terjadi pada pukul 15:40 sore. Dan tadi pagi kami sudah meninjau ke lapangan bersama tim. Jadi di sana itu terdapat 3 unit bangunan yang terdampak, yaitu 1 unit rumah hunian milik atas nama Ibu Ratna dan 1 unit kantor SPSI, 1 unit rumah masih dalam kondisi rangka dan roboh kemarin akibat angin puting. Dari Kabupaten Murung Raya, Kalimantan Tengah, Ramadi melaporkan.